melalui malaikat Jibril. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, engka tu makkunrai ri lino ritella Siti Aminah. Dia sedang mengandung kekasihku." Sure naseng baca iya kapitu, tungke-tungke purana massempajang parellu. Wettunna monro dara, napannennungengngi nabaca kapitu tungke-tungke purana massempajang parellu. Mabele pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Mabele pole riasengnge lasa aloccoreng. Malommi mana pada toha lomona Siti Aminah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya awali dengan sebuah lantunan lagu Bulan-Bulan Hijriah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala ta'ala fi kitabihil karim, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadzira, walakin aksaran nasi la ya'lamun." Wa qala aidan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini lam tadillu ma in tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnata rasulah." Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engke hadire, jamaah pengajian engke namase Puang Allah Ta'ala. Sengaja saya lagukan bulan Hijriah, nasaba mega ri seseta napala mate bulan Januari, Februari, Maret. Kita selaku guru agama dianjurkan untuk mengingatkan anak-anak di sekolah. Barekkuammengngi jangan selalu menghafal kalender Yahudi. Usahakan diingat kalender Hijriah, kalender Islam. Muharram, Safar. Sekarang kita ini sudah memasuki Rabiul Awal. Tapi kalau di kalender Masehi, tanggal 17 bulan 9 2023 masuk 1 Syawal. Tapi kita ini orang Islam, pertukaran kalender itu terjadi pada maghrib, baru-baru denre iye, kita tinggalkan bulan Safar. Dan kita masuk 1 Rabiul Awal. Tanggal 22 matu, hari kelahiran Nabi Muhammad, tanggal 12 Rabiul Awal. Iyatona melo mancaji judul caramae, iyanaritu Nabi Muhammad akkacioreng malebbi. Sebelum mammaului panitiae, dena marigai palettukeng memenni cara mammaulid. Makkeda ero Nabi Muhammad ijajiangngi pada tanggal 12 Rabiul Awal. Siddi pattaro anre gurutta makkeda engka 12 sipa. Narekko engkaki paddibolai lianro aleta, insya Allah idi na tau laba saro ri lino mopa ri ahera. Agaro 12, Bapak Ibu? Ibu, agaro 12? Limai rokonna sellengnge, ennengngi rokonna teppe'e. Satu, hablum minan nas. Buniyal Islam ala khamsin. Rukun iman, rukun Islam itu ada lima. An tasyhada la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tasauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Rukun Islam ini lima. Rukun iman itu ada enam. An tu'minu billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhir, wa syarrihi wa qadrihi. Enam ditambah lima sama dengan 11. Ipaggennai 12, hablum minan nas. Assisumpungetta padatta rupa tau. Nigi-nigi to makanja rokonna asellengenna. Makanjai rokonna teppe'na. Makanjai assumpungenna padanna rupa tau, insya Allah. Iyanatu tau termasuk tau laba. Saro ri lino maupa ri ahera. Karo Nabitta, tanggal 12 najaji, maknana. Makkeda engka 12 passaleng, engka laloki piara madecengi. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah? Pas Nabi Muhammad lahir, tentara bergajah di bawah pimpinan Raja Abraha berkehendak menghancurkan Ka'bah. Yang kita kunjungi, yang sudah menunaikan ibadah haji, tapi tidak berhasil, ditangkis oleh burung ababil, dilengkapi dengan senjata dari neraka Sijil, kerikil dari neraka Sijil, tarmihim bihijaratin min sijil, faj'alahum ka'asfim ma'kul. Gajah yang begitu besar dilempari oleh burung ababil. Ka'asfim ma'kul, gajah yang begitu besar, bagaikan daun dimakan ulat. Maggoro-goro maneng, sebbo. Umma sabbingki hadir. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Pura yero madde'i kapere'e, madde toi burung ababil. Elao ya murina Nabi Muhammad paccingi Ka'bae dengan memakai tangannya. Namarigaga nagessero nange karikille. Napaccingi, napaccingi Ka'bae, apa make ya gajah mati koro. Jaji Nabitta langsung dibawa ke Ka'bah. Diberikan nama oleh neneknya bernama Muhammad. Bettuanna tu Muhammad terpuji. Jadi aga sipalajari yala koe, jamaah majelis taklim, maka narekko engka anakta oroane, alengngi pammulang aseng Muhammad. Alengngi pammulang aseng anakta narekko oroane Abdu. Maka demaga pale paccarama degaga Muhammad Usman, Abdu Usman, ya sudah terlanjur. Makkotosi ro nalengngi tomatoa degaga Muhammadna. Tapi idi anak munri alengngi Muhammad, terpuji. Yarigi Abdu. Iya tosi narekko makkunrai sunna Nabi, pammulang asenna anak talengngi aseng Siti. Yarigi Nur. Itulah mengikut sunnah Nabi. Jadi Nabitta asenna Muhammad terpuji, rahmatan lil alamin. Nekia Nabi Muhammad sipa'na Ahmad. Narekko lisuki matu bapa bolata malaki potolo, tauki lafalang ara'na Ahmad. Menurut bahasa tasawuf, Ahmad, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Menurut bahasa tasawuf, Ahmad mabbentu'i to massempajang. Jaji nigi-nigi to yaseng La Muhammad, yargi Ahmad, na de mana nassempajang. Suru selle asenna. Sisale asenna sibawa pangkaukenna. Ibu, dettoga lakkette yaseng Ahmad. Jadi sisepi pakkuli de, menurut bahasa tasawuf, Nabi Muhammad, Muhammad asenna terpuji. Nekia sipa'na Nabitta dalam keseharian Ahmadu, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Magi natetto tu ko massempajangngi, ikasiwiangi apinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiwiangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nassuju, ikasiwiangi waena Puang Allah Ta'ala. Makkadai nulle pale kapang makurang to mi suju na de me paturung bosi Puang Allah Ta'ala. Sehingga koro kampokku kulo e ganna kasi paggalu de gaga naduppa. Ya, marakko maneng asewe. Barangkali juga bisa begitu. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng punna. Suju, Uwaina Puang Allah Ta'ala. Tudang mattahayya. Magi na tudang mattahayya to ko massempajangi? Ikasiwiangi tanana Puang Allah Ta'ala. Jadi ada empat unsur. Menurut bahasa tasawuf, api, unsur angin, unsur air, unsur tanah. Jamaah yang dikamasi Puang Allah Ta'ala. Barangkali masih segar dalam ingatan kita suatu kejadian yang pernah terjadi di Panca Lautang. Napajjallo'i anginna Puang Allah Ta'ala. Masih ingat jamaah yang berbahagia? Ya, de gaga bola aju seppu dua bada pura mana nalilling angin. Napajjallo anginna Puang Allah Ta'ala. Rupanya di tempat itu engka siddi tau sogi okkoro wette'e. Kembali kampung karena dia sudah berhasil di perantauan, maka dia bangun masjid. Dia undang ustadz dari Sengkang memberikan ceramah. Apa kata ustadznya? Hati-hati yang membangun masjid ini. Saya lihat belum ada petugas SARA yang sudah dibentuk. Saya lihat tempat wudunya kurang airnya. Jangan sampai Bapak sudah pulang kampung ke Samarinda, masjidnya tidak ditempati, maka berdosalah satu kampung. Ini itu engka masigi ku kampung na de mana katu bukkai na wettu sampajang, madosa siwanuai tauwe. Ternyata begitulah di wette'e. Tau sogi lisu mabbangung masigi, iyami bawa namaro wettunna resmikang, wettunna namadde rupure bangungi, de nagato jampangi, nonroi mani asi tu masigi mattaro semming. Nala mani lawa bembe yawa. Itulah yang menyebabkan, tapi keajaiban dari Allah, malilling maneng okkoro masjid tidak apa-apa, hanya kubahnya sedikit yang remuk diterjang oleh angin. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadire, makkuki alhamdulillah sudah makmur kembali. ABRI masuk desa setelah kejadian waktu itu dikasih bagus dan ditempati orang berjamaah. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi sekali lagi Nabitta asenna tu Muhammad terpuji, sipa'na Nabitta Ahmad passempajang. Pakanjaki laloi sempajatta, nasaba iyana sempajangnge janci pertamana rupa tauwe sibawa Puang Allah Ta'ala. Sininna tu tauwe, wettunna melo massu mita tajang, pura manengngi majjanci ri Puang Allah Ta'ala. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Niga matu tu musompa narekko tuoko? Pura maneng itu mappebali makkada, "Qalu bala syahidna." Idi Puang. Maka ada orang dikasih umur 20 tahun mati malolo. Engka to yaleng umuru 40 tahun. Engka to yaleng umuru 50 tahun. Yetu matu ipakkutanai diulangi kembali. Makkada, "Pak Ustadz, tu melo haji massempajang deni sammangaji." Ibu, oh Ibu, iyetu baca-bacana massempajangnge liman rupami pake harus berbahasa Al-Quran. De nawedding mabbahasa Indonesia, de nawedding mabbicara Ogi, harus mabbicara Korappa. Yang pertama yaitu takbir, Allahu Akbar. Yang kedua, surah Al-Fatihah. Ya, itu panguppu itu sunnah mi hukunna. Jadi yang harus berbahasa Al-Quran, yang pertama yaitu takbir, Allahu Akbar, surah Al-Fatihah, salawat, syahadat, salam. Imru balli mero, iyaro sisa ero. Maka sisa je gaga, wapala panguppu surah-surah pendek, Pak Ustaz. Pekkuni carana. Tabaca bawanni surah Al-Fatihah kedua. Eseng surah Al-Fatihah, Bapak Ibu, alhamdu, lettu cappa'na. Yalani Al-Fatihah wajib siddi, ya Al-Fatihah yang kedua yalani sunnah. Tapi aliwat toni ako ditapala Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Ai, tapi eloki je mabbirjama ko masigi e. Narekko de tissangi. Idi turani disunnahkan rengkangkan tangan. Allahu Akbar. Baru simpang. Ini namanya bersedekap. Ya, engka tu to bersedekap. Okko metto paro to macekke e. Aja na gaji makkamparang, dia kata, "Wih, maga mani okko nataro, ada alasannya." Kenapa dia begini? Di sini ada jantung. Pemberian gratis dari Allah. Siang malam dia berdenyut, tidak pernah Allah menuntut bayar. Kalau ini sudah berhenti, maka berhentilah nama kita almarhum, almarhumah. Ada orang, Allahu Akbar, ini yang mayoritas di pusar. Artinya jaga isi perut, jangan sembarang isi. Allahu Akbar, ada orang simpan di kemaluannya. Banyak orang disiksa dalam kubur gara-gara istinjanya tidak bagus. Kalau kita pergi tanah Mekah, Allahu Akbar, ada orang lurus saja begini. Kega cucu, Pak Ustaz? Cucu maneng. Iyami de nacucu, narekko de nassempajang. Jadi takbir, Allahu Akbar, ini bagi laki-laki. Kalau perempuan, Allahu Akbar. Pas di depan Jabal Nur dengan Jabal Sur. Umasabbingki hadir. Engka to tu massempajang, we, manengka manala sinna. Dega tu maknina. Aja na malessi ladda. Ya, pelang-pelang. Sempajang loro, sempajang sunna harus ada tumaknina. Yasengnge tumaknina istirahat. Idi imangnge narekko mangaribi, muncu-muncu bacae. Nasaba ko mangaribi tu madodong maneng kasi to pole makkalawang. Apalagi ko masigi wiritta tana. Manengka manai manala mani surah Yasin panguppu. Sujud liwe tana. Sederhana. Ayana, oh Allah, Allah, oh, lessi pagaha. Pelang-pelang. Engka to cedde kesalahan wettunna mabbere salam tauwe. Mega to meddang imangnge. Salam itu yang benar. Di sini kita mengucapkan, Bapak Ibu, "Assalamualaikum warahmatullah." Palingkan ke kanan. Aja no manenna, "Assalamualaikum warahmatullahi." "Assalamualaikum warahmatullah." De paro nakedo makmungnge. Lo kiripi matu ku imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Baru makmunnya ke kanan. Engka je makmung, we, iya apa je meka meddang imangnge. De nawedding eddang imangnge. Lo kiripi matu pu imang, baru kita makmung lo kanan. Idi pu imang aja tu talliwe tana. "Assalamualaikum warahmatullah." Kemana kita maketta? Yang dilihat ini selengkai. Aja tu gili mita manengi. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kesalahan kedua, ya, biasa ladde tu. Pertama, kesalahan pertama, neddangi pu imang. Yang kedua, engka tu biasa makkui, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Tapi de to ga kapu kalpitra de. Ya, koro Soppeng utanero, maka kita tingkai makkui, maka di supaya tattimpai babanna suruga. Kiri, tattimpa babanna neraka. Tidak ada hadisnya, tidak ada dalilnya. Landasannya jabana tapake limatta. Umasabbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Tapakanjaki lalu bateta massempajang. Terutama idi imangnge, ya, idi makmungnge, mega tu biasa makmung maneng kemana raja parotes. Mega ladde, iko tassala imangnge, apakah bacaannya cukup dibetulkan dalam hati? Umpamanya makhraj hurufnya, aja sitollagu imunri. Naganggu kasi pu imang. Pekerjaan yang paling susah di masjid jadi imang. Manengka ji makkuro bacana makko. Idi gare coba-cobai. Makkeda makkada to massa. Ya, makko bawanni. Iko garakanna pu imang salah, engka maneng aturanna. Umpamanya pu imang massumpajang loro, manengka mimma lima rakang. Maka laki-laki, jamaah laki-laki berteriak, "Subhanallah." Iko takkalupa maneng oranewe, maccaleppai munri makkunrai. Semua ada aturannya. Umma sallam lebbingki hadir. Inilah salat. 63 taung umuru'na Nabi Muhammad. De nengka niruntu Nabitta massempajang berjamaah, massempajang parellu okko bolana. Okko manengngi masigi najama Nabi Muhammad. Kenapa demikian? Salatu jam'ati min salatil fahsyi bi 20 darajat. Nasa Nabitta. Maka dia itu nasa perbandinganna sempajang alelewe, sibawa ku masigi'e, 27 pangka. Di rumah, satu derajat itu belum tentu. Tapi kalau di masjid, 27 derajat sudah pasti kita terima. Karena ada imam yang mengimami kita. Apalagi narekko bolana seddi masigi. Napoji to massempajang ko bolana. Aga naseng hadis Nabitta, "La salati bijaril masjidi illal fil masjidi." De nasukku sempajanna siddie tau macawe bolana okko masigie, sangadinna okkopi masigie mabbere jama. Makkeda, "Pak Ustaz, engka toje hadis makkeda idi makkunrai masero lebbi ko bolata." Perlu dipertanyakan, perempuan jenis mana? Kalau perempuannya super sibuk, teleponnya berdering terus, anaknya bersusun, kegi asa anakna bersusun, bekke dio mi mana lalenna sitaungnge. Januari ngea, Desember mangea si. Siaga memang ni anakna iko mpakku kubani bolata massempajang. Iyemi narekko dega kali-aliki, oh, koni masigi mabbere jama, nasaba engka ritella imam mewakilkan. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadirin. Nabi Muhammad, pada-pada mittau, tapi derajatta de baja pada. Wettunna Nabi Muhammad baiccu, de nengka nasussai indo'na. Bayangkan Sitti Aminah, wettunna ritanai ri pada-padanna makkunrai makkeda, "Eh Aminah, maga-aga tu perasaanmu wettunna mutampu Muhammad?" Makkeda Sitti Aminah napoda-podangi padanna makkunrai, makkeda, "Wasengngi manyameng wettunna de wattampu, liwe'pi nyamenna wettunna utampu Muhammad." Ibu, oh Ibu, rupanya Sitti Aminah ada doa yang dikirimkan oleh Allah melalui malaikat Jibril. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, engka tu makkunrai ri lino ritella Sitti Aminah. Dia sedang mengandung kekasihku. Sure naseng baca iya kapitu, tungke-tungke purana massempajang parellu." Makkeda Jibrilu, "Aga bacana, Puang?" Makkeda, "Sure baca makkeda, u'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi." Artinya, aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan, iri dan dengki. Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi makkunrai, wettunna monro dara, napannennungengngi nabaca kapitu tungke-tungke purana massempajang parellu, mabele pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Mabele pole riasengnge lasa aloccoreng. Malommi mana pada toho alomona Sitti Aminah. Maga lomona Sitti Aminah wettunna nimmanaka Nabi Muhammad, padami ku massemmingngi. Massuni anakna. Biasa ki runtu to mimmana makkoro. De nengka. Mabele pole riasengnge lasa aloccoreng, aga yaseng aloccoreng, sudah 7 bulan. 70 ni tampuna tiba-tiba menghilang. Memang adakah begini, Pak Ustadz? Memang ada. Yang tidak ada, makkeda mallajangngi anakna mancaji anak buaja. Wah, ini yang bahaya. Itu kampung tadi, koro kampung ya kulo mega tau. Aga iri sorong, manengka kuri pamali ro anre-anre. Makkeda engka anakku Pak Ustadz mancaji anak buaja. Wah, bahaya. Sudah diteliti di Sengkang. Doktor dengan ustadz, ulama, apa hasilnya? Selama manusia sama manusia berhubungan, tetap anaknya manusia juga. Degaga makkada buaja. Nigi-nigi tu makkada engka ritella anak buaja, berarti engka to ritella induk buaja. Nigi-nigi makkada engka yaseng anak buaja, berarti engka to ritella ambu buaja. Ai diapo ya mia tella ambu buaja. Jaji degaga. Selama manusia sama manusia berhubungan, tetap matoi rupa tau. Makkeda, "We, malasaka, Pak Ustaz, ko de uwalengngi yolona." We, tapakanjaki sahadatta. Nigi-nigi engka to makkada, engka mappilasa sangadinna Puang Allah Ta'ala, engka mappidisi salainna Puang Allah Ta'ala, assahadaki pemeng. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engke hadire. Jadi tapannennungeng, Ibu, bacana nangero, "U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Dena je gaga wita muki-oki i. Dena ga macinna mi mana de. Tapagguru to ko bolata, tapi engka matu i rekamanna. Taita banni matu kase kedua engka ni paddoangenna. Baca tujuh kali setiap sudah salat lima waktu. Makkeda, "Pak Ustaz, mettani je uamalkan ya itu. Na turi marakka muji indo anakku mimana." Yang kedua, engka tosi di pappagguruanna turiolota, iko mitani benemu macawe ni, biasa tu makkeda makkunraie, "Oh bapakna, losakko me yolo mucelle-cellengi anakmu." Ana paham mande? Biasa tu engka makkunrai ko nissenni makkeda ulenna na. Biasa tu nulli bapak e, "Oh bapakna, losakko me jolo mucelle-cellengi anakmu." Itu biasa korani bantah to, ngalo tongeng micelleng. Padahal lengi maksudna. Wettunna manyameng oranewe, naniakeng la kada, "Eh Puang, panyamangekka anakku messu, pada toha nyamanna urasakang makkukkue." Biasa tu makkaleccu-leccu adami, padahal sebetulnya. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, jaji Nabi Muhammad. Nabi Muhammad 3 uleng umuru'na tojoni, 5 uleng larini, 9 uleng maccani mappidato. Engka ga anatta makkoro makkukkue macca. Jadi siseng pakkuling Nabitta 3 uleng, 3 uleng umuru Nabi Muhammad tojoni. Yapi di anatta depa kapang, 3 uleng tojoni Nabitta. 5 mpuleng larini, 9 uleng maccani mappidato, 5 taung umuru Nabi Muhammad makkuliani, 5 taung. Kenro makkulia Nabi Muhammad? Di PT Peternakan Kambing. Nabitta. Makkampi bembe Nabitta tu wettunna kallolo. Nabitta tania apa tu carana makkampi bembe. Disegani oleh orang banyak. Kenapa? Wettunna Nabitta langsung itu dua kandang dia ambil. Satu kandang 40 isinya. Makkada mana pakkampi bembe le manrasi ni mati anak-anak. Manang kemana betta malai dua lawa. Jadi 80. Appanna matu najinnai. Namakkamporo bembe ko massui. Tapi aga kajadiang, wettunna nabukka Nabi Muhammad babanna pintunna lawa bembe'na, 40 isinya, dega bembe kedo siddi mua. Iya manenna kedo, lo mani Nabi Muhammad tojo nappa jokka, engka mana bembe mabbarisi. Tania apa tu Nabitta. Makkeda tania apa tu. Bukan orang sembarangan. Sampai di Padang, Nabitta mangajasi engka Nabi bembe makkapulu. Bagaimana akhlak Rasulullah kepada binatang? Dia sangat menyayangi binatang. Engka manahanang kana silellu bembe'na Nabi Muhammad, nadapi ritu karengnge. Apakah Nabi marah? Nabi tidak marah. Makkai Nabi Muhammad, "Oh bembe, iya puruttona, iko posotona." Bennengngi kapang idi sinjo napagai. Bembe aja lalo taleppai olokolo, Bapak. Biasa tuang kalau leppai sapinna, ya langsung dia meneteskan air mata. Hewan itu berzikir. Bayangkan itu anjing, kalau orang azan, biasa tu engka bang itu assara engka topo tu asu mangu. Biasa tu rempe kali, sinjo napaga asu ye mabbukka setang e. De nabbukka setang. Narekko bang itu masigi itu mabbukka asu e. Rupanya anjing itu berzikir, "Alhamdulillahillazi ja'alani kalban walam yaj'alani tarikan as-shalah." Makkeda, "Sisukkuruka nasa napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji toka dewa sempajang." Karo bennengnge tissangngi bettuanna, sinjo napagai asu. Iya nacubi-cubie. Nabi Muhammad sangat melarang kita jangan membakar binatang secara hidup-hidup. Ibu, biasa ladde tu di makkunrai nasaba mega bere-bere ko bolata. Weh, nabolo minyak tanah. Nasaba mega bere-bere nappa naladdo kaluku nappa napacarreki api. Jangan sekali-kali, Bu, membakar binatang hidup-hidup. Aga napali goreng, Pak Ustaz? Belikan kapur ajaib. Nappali padanreng koro, insya Allah madde mana. Engka tu ritella gere akkadua, engka to rigella akkadua igere. Hati-hati tu ya. Manyiksa to binatangnge. Maka ditania toga tu lecco-lecco ada, gere akkadua harangi nanre tauwe, akkadua igere hallala. Kega riasa gere akkadua? Biasa ladde tu bapak narekko maggere manukki 40, nasaba meloki akikah. Igere manu'e, suro meme anakta pattarima karungnge, igere yappia tama, igere yappia tama. Gere akkadua. Aga saba'na gere akkadua? Tania hassele gere mpunui. Silemma-lemma mi laleng karungnge namate. Appa sammui jolo, mate. Makkeda lennye matu, Pak Ustaz, sisele-sele. Niga mana to messele ko manu 40 mi. Biasa lalo koro kampongku kulo, makkeda Pak Ustaz, igere'i, langsung dinaikkan di kuali besar. Pak koro kulo mako, panguttu mako loppo. Jadi parede meoni pallae, igere, apa mini menre, makaroa. Dena wedding, makkeda pekko, makkaraka gere akkadua, sanna ko makkoro harang nanre tauwe. Makkeda pekko yasa gere akkadua, tania hassele gere mpunui. Tapi we palla rede-rede mpunui. Appa sammui jolo mate, baru kita celupkan di air panas. Pada di Bapak Ibu, narekko loki pasae melli manu, pastikan memang ni mate, nappa napattama kuruna galenrong, biasa ladde tu bae tuo mupi. Depa namate manu, tappa napattama ni kuro mesingnge napaccenne'i. Tania hassele gere mpunui. Iyami uruna galinrongnge mpunui ro. Umma sabbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. Iko tiaki manre, manre subahat, alli tutue lo bolata. Okkopi matu bolata tagere, insya Allah mapaccini pole hal subahat. Bagaimana akhlak Nabi kepada istrinya? Nabi Muhammad tidak pernah menyakiti fisik istrinya. Engka nengka Nabitta yabborengngi kopi ko Siti Khadijah. We Siti Khadijah, nallupai mani kasi. Nasengngi golla kessi. Pejje mana talu tellu sinru. Ninungngi Nabitta caggiri-giri. Makkedai Khadijah, "Maga kopi itu?" Makkedai Nabi Muhammad, "Wahai adindaku Khadijah, alangkah bahagianya kalau kita minum kopi ini segelas kita berdua." Weh, kanja paka Nabi Muhammad. Ninungngi Khadijah. On boy magara mapejje makkadenna Khadijah. Weh, surona Puang Allah taddampengka maraja. Waseng itu golla kessi. Pejje pale. Ibu. Oh, Ibu. Tes-tes sigere matu bapakna ko lettuki. Tataroi memang ni pejje pitu sinru. Makku matoga ro bapak nulle kapang naggolo ni atoro golla kessi, sinjokna golla kessi. Nabi Muhammad tidak. Ya. Makkeda Nabitta, kalau ada keluarga, bapaknya rajin sholat, tapi ibunya, aku tuh, assempajang. Pisah tempat tidur. Umma sabbingki hadir. Apakah boleh dipukul, Pak Ustadz? Boleh, kata Rasulullah. Narekko engka orane maraji massempajang, bainena makuttu, pukul dia. Dengarkan dulu. Kada metong atu matu calle bineku de massempajang. Teknik Rasulullah. Sentuh perasaannya, jangan lukai fisiknya. Apa engka tongeng tu orane maringeng-ringeng lima. Moto'ni melo massikola ana'na, nakkeda, "Mama, makan ji tu ele'mu pura mammera pipi e kaju ijoang." Makkeda, "Tania je mera pipi e, bapakmu jagguru kawanni." Iya to bapak temmamukka. Jadi bapak, sentuh perasaannya, jangan lukai fisiknya. Iko Nabitta, narekko emma'na makuttu massempajang, tidak apa dipukul, tapi memakai sapu tangan. Yang ita maneng teknikna, terutama ro maringeng-ringeng limae, ke carana. Iko engka emma'na makuttu massempajang, makkomi carana. Mamanna utukku massempajangnge. Utukku. De nawedding tarakka makkue. Nah. Umma sallam labbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, terakhir dari ceramah ini. Nabi Muhammad 63 taung umuru'na, jarang nakennai lasa. Ternyata Nabi ada empat pola yang dia jaga, najarang namalasa. Yapo tu idi kapang ko jamana alfitrah, cedde-cedde malasa siki. Apa deni cakkungnge, menreni takanangnge, apa deni uttu'e Nabi Muhammad. Siddi bawang lasanna Nabi Muhammad, iyanaritu peddi ulu. Jaji narekko nakennaki peddi ulu, aja mo namaleddeki maddareke. Makkeda, "We, nakennaka lasa Nabi." Aga pabburana Nabitta? Bekam. Bekam, perobatan bekam ini masih ada sampai saat ini. Katu malibu-libu itu pengi saudara, kadang ka Nabitta nabekangi, we, massumani dara carepana sitanga cante. Nasuro sahabat Subair bin Abdullah, "Wahai Subair bin Abdullah, eloko mabbeangi dara carepaku e." Makkeda Subair, "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak boleh dilihat oleh mata manusia. De nawedding najjulukke manu-manu." Maccanne Subair sappa. Enroi munri abbeangi darai, darana Nabi Muhammad, de nawedding nita mata rupa tau, de nawedding nonroi majjulekka manu-manu. Ninung sisengi Subair. Makkutana Nabi Muhammad, "Purani ga mabbeang daraku Subair?" "Sudah ya Rasulullah, di tempat yang paling aman." "Di mana itu?" "Lo winungi naseng surona Puang Allah Ta'ala ku lawattakku." Makkeda Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sicampuri daraku sibawa darana, harani tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Yang dijaga Nabi Muhammad adalah menjaga pola makan, terutama dari makanan haram dan halal. Nabi Muhammad iyapa namanre narekko maliwasengngi, paja manre wettunna de namesso. Yapu di ibu cedde-cedde manre siki. Magi na tana pallasang. Iko umurutta bu 40, Bapak, perbanyak puasa sunnah Senin Kamis. Insya Allah madising watakkaleta. Yang kedua yang dia jaga Rasulullah, dia menjauhi penyakit hati. Nigi-nigi tu peddi ati, keddo ati, ciri ati, nappunne manengngi. Makkeda Profesor Doktor Nasir Baki almarhum pole Kulo, nigi-nigi tu peddi ati, we maneng kemana tu peddi ati ledda. Masitta nakenna penyakit 4S. Makkeda aga siro Pak Ustaz penyakit 4S? Detto ga ku pacecereng. Iya ku pacecereng abbiang lalo iya. Peddi ati ledda mana nakenna kitu penyakit 4S. Nigi-nigi tau peddi ati, pertama S pertama stres. S kedua stroke, S ketiga stop, S keempat sikupang. Ibu, iya matu ko lisuki podangi bapak nakkeda iya tu ri macai bapak, nakenna gammaki penyakit 4S, makkeda aga siro 4S. Kalau orang sering marah, pertama dia stres. Kalau selalu stres, lama-lama jadi stroke. Kalau kena stroke, lama-lama stop. Stop, skop, sikupa mani pabburana. Kenapa Nabi jarang sakit? Nabi Muhammad hari-hari membaca Al-Quran. Sininna tu akorangnge, Bapak Ibu, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, hurupu'na korangnge 1.027.000 hurupu, pabbura maneng. Tergantung dari niat kita. Apa yang kita niatkan, insya Allah napassalama Puang Allah Ta'ala. Itu Quran itu ipammulai huruf ba, Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Ba'at. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Iye kesimpulanna Bapak caramati wennie, Nabi Muhammad sehat-sehat walafiat. Pertama dia jaga adalah makanannya. Iyapa namanre narekko maliwasengngi paja manre wettunna de namesso. Yang kedua, Nabi Muhammad jauh dari penyakit hati. Yang ketiga, Nabi Muhammad setiap hari menghatamkan Al-Quran. Yang keempat, bersedekah. Nigi-nigi pallasang, berarti taliwa sekke'na. Berapa banyak orang berteriak dalam kubur, فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Dia mau kembali ke dunia. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kira-kira aga melo mupugau narekko walekko pemeng umuru lisu? فأصدق وأكن من الصالحين. Meloki naseng lisu beramal saleh, melo tokki lisu massidekka, makkeda de na cocok. Ettamu monro koral fitra sideppena de. Muka pesa mi bawa kantongmu. Iko topa cedde sumbangammu, iko topa mi bicarammu. Tapi detto gaga ko de. Mari kita umat salubiki hadir. Aja laloki gaga sappai alebbirengngi ri kanja'na tappamu. Nasaba kanja'na tappamu engka matu wettunna natomatoa. Aja musappai alebbirengngi ri pangkat jabatammu. Nasaba pangkat jabatan ada masanya pensiun. Aja musappai alebbirengnge ri asogiremmu. Nasaba itu asugirengnge anu cappu. Niki asappai alebbirengnge ri kanja'na ampi kedomu. Nasaba Nabi Muhammad ipakalebbii nasaba ampe kedo malebbi'nya. Perbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.